Càit a bheil sibh a' fuireach is where do you live? If you want to ask someone for their address, you'll need dè an seòladh a th' agaibh. What's your address? Dè an seòladh a th' agaibh? A th' agaibh. A th' agaibh. Dè an seòladh a th' agaibh? Dè an seòladh a th' agaibh? Ceart, dè an t-ainm a th' oirbh? Calum MacLeòid. Calum MacLeòid. Seòladh. Dè? Seòladh. Dè an seòladh a th' agaibh? Rathad Anna, Port Rìgh. Rathad Anna. 3 Rathad Anna. 3 Rathad Anna. To give an address, numbers are often needed. We'll be concentrating in this unit on the numbers 1 to 10. 1 is aon. Aon. 2, dhà. Dhà. 3. Trì. Trì. 4 is ceithir. Ceithir. And 5, còig. Còig. Which house is empty in the following row of five? Dè an seòladh a th' agaibh? Rathad Anna, Port Rìgh. Rathad Anna. 3 Rathad Anna. Dè an seòladh a th' agaibh? 5 Rathad Anna. Dè an seòladh a th' agaibh? 1 Rathad Anna. Dè an seòladh a th' agaibh? 2 Rathad Anna. Only 4 Rathad Anna wasn't mentioned. Èistibh a-rithist. Dè an seòladh a th' agaibh? Rathad Anna, Port Rìgh. Rathad Anna. 3 Rathad Anna. Dè an seòladh a th' agaibh? 5 Rathad Anna. Dè an seòladh a th' agaibh? 1 Rathad Anna. Dè an seòladh a th' agaibh? 2 Rathad Anna. Numbers 6 to 10 are as follows. 6, sia. Sia. 7, seachd. Seachd. 8, ochd. Ochd. 9, naoi. Naoi. Agus 10, 10. 10. Say you live at the following addresses. 6 Stevenson Street. 6 Sràid Stevenson. 6 Sràid Stevenson. 7 Albion Road. 7 Rathad Albion. 7 Rathad Albion. 8 Underwood Street. 8 Sràid Underwood. 8 Sràid Underwood. 9 Albion Road. 9 Rathad Albion. 9 Rathad Albion. 10 Underwood Street. 10 Sràid Underwood. 10 Sràid Underwood. Before the recap, a quick look at two less formal questions you may wish to use with a close friend or a child. We've met Càit a bheil sibh a' fuireach? Where do you live? You may also hear Càit a bheil thu a' fuireach? Càit a bheil thu a' fuireach? Watch out too. Instead of Dè an seòladh a th' agaibh for what's your address, you might hear Dè an seòladh a th' agad? A th' agad. Taxi, taxi! Càit a bheil thu a' fuireach, a Chatrìona? Moffat. Dè an seòladh a th' agad? 8 Rathad Dumfries. 8 Rathad Dumfries. Tapadh leibh. Tha i fliuch. Tha, agus tha i fuar. And the recap. Once again, use the formal forms. Where do you live? Càit a bheil sibh a' fuireach? Where do you live? Càit a bheil sibh a' fuireach? Where in Glasgow? Càit ann an Glaschu? Where in Glasgow? Càit ann an Glaschu? What's your address? Dè an seòladh a th' agaibh? What's your address? Dè an seòladh a th' agaibh? 10 Anna Street. 10 Sràid Anna. 10 Anna Street. 10 Sràid Anna.